ia si i outou foi aiga i ina. Ia, a le agalelei lava le Atua Tuivasa o lea e manuia mea uma. Leai se mea o faaletonu. Ah. Te i faalogologo mai foi te A o lea, o lea ua, ua, ua tatalanoa, a lea ua ka, a, se i tagatagai le, a. Au pia ma kumu i o foliga aulelei. Ioe. Ia la ua, ua, ua kai, ua lea ua kai luga, o lea ua kai luga le ea, lea ua ou tago ka pe, e se i tagatagai mai le atu. E le i oo tāua i le saoasaoa lea ua i ai le Ah, ia. Vave tele. Ia le vave sole le ia e misi le faiga mai o tātou. Ia ngā la. E le iloa Tuivasa aua e, o lea e faafogafoga le atunuu. E le iloa po o le a le, po o le a se mea o galo i le aualii ia, o le o a afe atu iā oe. O le o a e fai polokalame afe atu iā oe. Ae e faifai atu fesili e le isi i le isi ua le iloa e le isi le tali. Ke ala ia lea ua pio mai ia kākou. Ioe, e pei o le tulaga lena lea e faanoanoa nei i ai. O le alu alu lava o le polokalame, vaai atu ua afe mai ia tatou. Ia, o lea la ua kai i luga o le YouTube ma luga o le, o le Facebook. Ioe, lea foi la e faafeiloai atu le atunuu ia te oe foi le, ia e le toe tau faailo foi oe le toeaina i, i polokalame malie, ia o faafiafiaga, ia e le gata o le pese e ui lava e le o sau kaleni o le pese, a, ia ae o lea ua faafeiloai atu le atunuu i lenei foi taimi o le afiafi, ia i lau susuga foi Tuivasa. Ia, malo lava, ia, faafeiloai atu foi i paia ma le mamalu foi o si o tatou atunuu. Ia, ae le gata foi i lea o nai o tatou tagata Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, ia, o lo o latou maua mai foi lava ia lau lau polokalame matagofie ua tele ina faatalitali ai le atunuu. Ia, faafetai. Ia, faafetai atu ai. O le a se tulaga Tuivasa ua i ai le, le tulaga i le vaaiga o le fomai ma le soifua maloloina foi o oe le tama? Ia, fesiligia ma ua matuai ua matuai faasolosolo manuia lava. Ioe. Ona e le, e le gatia foi. Ia. O le uia ua kasi le vai. I ma o le olaga ia na masani ai le lua vai. Ia, malie lava. Ua kasi nei la le vai ua pei ua, ua le iloa e le vai le kasi le koiga, le koiga sikaili e sikaili e koiga keme keme ai. Ia, a o lea la e fai fisio foi ia mea foi e taumafai e faamasani le vae lea e kasi na te carry ina le weight o lou tino ma. Ia, ia. Ua e i ai taimi e alu loa taumao lau tu i le tuagavale lea ua mumu. Ia. E taumao ai le tu i lalo te ua palasi ia. E vaivaigatā la foi a lele a lea ua fai le au fisio e koleni ai foi le lou vae ia. Ia vave, o le ala tuai ngā ngou ke ai kua. Ia. Ka mai le vaega e le mafai ona faapipii le vae foi a lea tatou le vae faapipii. Ona e e tatau ona hio lelei ma se'i malosi lelei le le taotoga ma le manua le na fai o le vae lea. Malie lava. Ia ua e ese lava le vaai atu i fafo a o totonu ia la e fika e fomai ia kama mai. Ia, ia. O le mea la na ou te ofo ai le tatou o Ale. O le vave o mea a le toeaina na le i umi lava ae savali le toeaina. Ioe. O au nei e le i. Ia, o le isi lava mea Tuivasa e faaamuia ia te oe foi le tama i le tulai mai o pefea ia o le soifua. A, ia, e le faapea la tatou malolosi ai pea. A o lo o e i ai i nā atunuu i le faigofie, ia aemaise e, o i nei i lau tala moni lava i si o tatou atunuu i Samoa nei, E ke tapena loa e fai lou taotoga, mautinoa lava seiloga e tele ni au tupe faatoa e tilotilo e fai sou vae faapipii. Ia, ae faafetai o lena e i ai le avanoa i nā atunuu e mafai foi ona fai ai le tulaga ia i se vae faapipii foi. E fesoasoani ai foi lea aua e pei e, le, e moni ai lau saunoaga. E le masani le olaga i le mea lea, ia, e i ai le taimi faapea o la e lua vae ae te i le liai atu e. Ia. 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 E i ai se mea Tuivasa e le i taua le tinā o le aiga? Leai o mea uma. O le saofai mai le tinā o le aiga. Ia, ia, e faafeiloai atu ia. Le mai E ke iloa le tagata le fai, e ke iloa le tagata le fai mo ia le faalavelave atu iā oe a o feagai ma taotoga foi i maota gasegase Tuivasa. O le alii lea o Tuiloma. Ioe. Tuiloma Tanu. Ia, ae faafetai foi i sina tamalii o lo o fai ma asiasi atu. Ia, ou te iloa foi Tuivasa o le toatele o tatou fans, ia e le o tuulafoaia lava oe. Ioe, o lo o vilivili atu lava ma asiasi atu. O nisi ua oo atu i le maota gasegase e asi ia lou faataotolia ai foi ia i gasegase o le tino. A i lau ia matau atu i ou foliga vaaia i le tatou i le ta talanoaga nei afiafi, ua matuai tele lava le suiga mai le taimi muamua na ou vaai ai i le ata na aumai e Tuiloma. Ua matau atu ua ai lava toe a o lou vae se i vaeane lava le afiafi ua le atoa ai le malosi o le tino. Ae i lau ia vaai atu i ou foliga ua matuai pei lava e te le i mai. E te silafia oe mau. Ia, ia. O sale mele i nei e uma loga ka e le le kaeao. Uma loa ou fai atu i si o matou aiga vaai. A me le wheelchair, kusa ngoa lo le wheelchair o asiasi pe ia o le si fomai pe le asi mamai. Kusa ese le asiasiga a fomai. Ese le asiasiga a Tuivasa le alu atu i le sipiko. E ke i le ua le afe atu la wheelchair ia ua masangi uma ngai mai ia kia. E vaai o ke pasi atu loa mai. Ui, ai Elvisi. Ia ua feiga fai. I ngā makuai fai tala o isi mai e le iloa mai isi mai le ma ke fai ma se lo makua. Ia. A o lo makua kai ongo kai fitu. Ka fiola ai. Le ma ke kala. Tuivasa, ia, Tuivasa e ingi lo makua palangi wa e afe i ai ma e vai ai. Ia, e kele la ngo le team wa ma ai team ki ngā ngā le sa appointment le team. Ia. A walu le team a. Ia, ia. Fai ngā o ka wi kai aku lo mo ka ku lo ma la kupua. A walu le team ki ngā e lo ngai sa appointment a walu le team ke hore lo ke makamaka i ngai kangaka la fai la I, ia, i ngai ki ngā a. So ke whai au, so ke whai au. Ke lo oi. Excuse me, Elvisi, you're not supposed to be here. Ia. E makua le iloa foi e kangaka le faiga o lau oe lama a Tuivasa. Ia, o lo o momoli atu alofaaga o le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia ma si o tatou aiga le Motoga. Ia aemaise ona e tatou uo ma paaga uma lava i Samoa nei, i Samoa nei. Ia, ma le toatele o si o tatou atunuu i so o se itu o le kelope o mafuta mai ai o lo o aitaumalele ai, o lo o molimoli atu alofaaga. E i ai la ma le fesili Tuivasa. O lea e faafesili mai si o tatou atunuu, e faafesili atu ia ki oe, pe i ai se mea o e manaomia a o e feagai ai ma ma'i o le tino ia ma le faataotolia foi i maota gasegase. O lo o fia fesoasoani atu ia te oe. Ia, faafetai mo le fesili pau lava le mea ou te manaomia ai o le tatalo. O le tatalo aua pei o le paoa o le tatalo lea na sefe mai au lagi e fai si kuga o le taimi na ou taoto ai Afika i le umiga na ou moe ou te le i tei e 7 vaiaso ou te le i tei. O ka fiola ai. E fai ala se kuga na faamatala ma uma mai ia e fomai ma le matuaiga ou teiga i le 7 vaiaso. E mo le mea o le leaga o le soga fai o le olaga i le taimi o le o le o le o le mo le mo le ava malosi. Ia, ia, ia. Ma le talavou o le soifua. Ia, o le mea la nga ua tau faaletonu ai foi totoga o se tama. Ia, a o le mea la nga pei o le uiga o lau tala o le malosi o le tatalo a nai tagata e nofo tatalo mai. Malie lava. Toe faafosia mai le malosi. Ia. Ia, ae le o, ia, e talosaga atu ai nai uo ma tatou paga, ia tatalo mai manatua ifo au. Ia. Tatalo, ia, e moi lava ua le o toe. Ia tusa o le mea sao lava ia e le natia ma tusa lea ua alu sao lava tama foi lele o le, la foi le igoa o le mea disability. Tusa a alu atu le laina o le au mama'i lea e lavea atu ai ma au la ou te kotokoto atu ai ma lau wheelchair. Ia, ia, Tuivasa, ia, o le avanoa e te fautua ai foi i le atunuu, o lea ua e oo foi ia, i tulaga e pei ona maua i lau saunoaga. ia le taimi lava foi o le talavou, ia aua e pei lava ona masani ai, e i ai le isi talavou la e fai lava i le taimi lenei i le malosi o le soifua. Ioe, ia ae o se avanoa lelei e te fautua. Ia, ia, mo nai o tatou talavou foi o tuputupu ae. Ia, o le a se fautuaga lelei mo i latou i lenei vaitau, ia aemaise o oe lea ua e silafia le tulaga e oo i ai ia le tulaga foi o le ava malosi, ia, ma tulaga i tafaoga e pei ona masani ai i le taimi o le talavou. Ia, faafetai lava Mauu, o le olaga ia e pei ona tatou iloa o la e filo lava le alii o le lalolagi i le mea o tatou ola mai ai, e le o malolo le alii o le lalolagi, a o lata filifiliga ta te lelei ai ma ka faaletonu ai foi. O le fautuaga la i le autalavou, o le taimi lenei le au malolosi, ia, faigaluega ma faaaoga le malosi e tautua le aiga ma le ekalesia, aua o lea ua iloa nei, a oo mai lava i le taimi ua uma lou taimi ua vase ai le laina, ia, a la i ai se mea na ka tautua i le galuega a le Atua ma ia ma le olaga lenei e maumau lava le taimi, ia, a ka le faaeteete, ia ua tele nisi ua toatele la ua maima latou toto avatu foi lava le mamalu o le atunuu, maima laiti lava. Malie lava. Maima laiti lava. Leaga o lea ou te vaai i falemai pe a. Moni lava le saunoaga. Sa lea faapea talofa i le olaga lea i ai, a ka le faaeteete ma ka teuteu lelei mai laka olaga i le taimi o talavou e le gata tuu le ava malosi, ia aua foi le gautele i meaai lololo ma mea faapena. Malie. Ia, ae foi lea nei ae usitai lelei i le aiga ma toaga i le lotu, ia ma tuu le mea lea o le alu fua o le taga o le ava malosi, o le mea lea ia, o le mea lea sa fai i lou olaga ma sa tele le ava, ia a lea la ua toe salamo ane, ua tu ai tua, ia ua tele lava le maumau. Ia pau lava le mea, ia o le taimi lava lenei, ia faaeteete, faaeteete lava leaga ua malosi lava le tele o isi ituaiga mai fou lea ua ae mai ma. Ia, malie lava. Ia. Tele le mau mai fou ia ua ae mai, a lelei ia ua le ae mai lava ma tau talitali. Ia. Ia se o tatou atunuu ia, e tele lava lea foi ua tatii loka mai atuga ua maliu mai lea tagata i Samoa. Malie, malie lava. Ua e lo le taimi nei la e malolosi ia ua lelei o e vaai fomai. Ia. Lea ke a tatou vai tatou i palalagi tigaga le mamai ae o e vaai fomai. Sao lava. A o tatou ia le malo ake ia TN fafo e sei o le aka te ia pogisa atoa. Malie lava. Ia. O le tulaga. Ia, a te i tupulaga talavou. Faaeteete le ava leaga e aafia ai foi ia koukoga o tagata i le ava malosi. Ia. E le o le mea lea i au. O au ia o le mea lea ua tupu. Ia, o le mea ia o le taumafai e aua le toe amuia outou ma au au vai a outou ia le tago o le ava o faapea mai mau pea ka ola ma le olaga aua ne uka masani i le mea o le pia. Malie lava. Ia, a le mea lea nei au tilotilo savavali a tagata ia e laiti e o ia matutua atu ia te au, sorry. Sorry ai. A ka lavea savavali a tagata matutua ua tai 60 agai i luga ma au nei le faatoa a le faatoa au 57 se vai laitiiti so. 57 tausaga o le soifua. Savavali a le 70 ka te pakaliaga ia. Ia. Ia pei la o le koiga lele ia tau ua 76, 77. Valu, o le 7, 76 po o le 86 a Tuivasa. O le mea lena lea e taumate nei aua o le ia tau e leai se aso pepa whanau, e leai se pepa whanau. Ea, ia Tuivasa, lea anga e le gasegase nei e ke le faailoa vaega ia Tuivasa i le atunuu. Na tiai uma e e si o kōlua muamua ia ia anga pepa whanau ma anga tino anga mea. Lea faatoa fai e passport. Na kiai, na kiai pepa whanau, a lea ua kiai aku ai mo lona aso whanau. Pepa whanau fou ngā lau koe ki na ki ki lalo. O ke loa koe mo 80 ia ae soia ia. Ia ae a Asiata. O e kaumaki e wa o kangaka ke le ilo pe fia tausaga. Le iai ma Asiata, o le a sau kanga ia Asiata. O kama ia makua le kausao a kausaga so. O kama ia makua mo musu kau la ko kausaga. Ioe. Ia o Asiata ia ala pe o le mea nga e le gaugau i se ka uso o ki po le ulu ai. Ia o ki po o le ulu faameka o Kamaiki. Ia, ia, o Kamaiki, ia. A ua toeaiina. Faaumi, e faakupu le ulu i loa e le siga. Ia, a ua loomatutua, a. E muso tilotilo mai ua siga au ka fokalapa. Ia, ia, sau ni ou alofaaga faaiu Tuivasa i lenei afiafi. Molimoli i si o tatou atunuu o mafuta mai, o lo o momoli lea foi e tusitusi mai alofaaga i luga o le tatou polokalame. Ua toe fia vaavaai foi si o tatou atunuu i le sologa lelei o au polokalame e pei ona masani ai. Aua e pei e iloga lava oe i tulaga o le faafiafia. Ioe, ia, e i ai le taimi i nisi au polokalame e te fautua mai mo le lelei, e le gata i le faigamalo, ia aemaise si o tatou atunuu. Ae o le tele lava o au polokalame, e tulimatai e le atunuu ona o uiga malie, o uiga malie ma le tulaga tausaafia e maua ai foi le ata a si o tatou atunuu. Ia, ae saunoa ia lenei taimi i ni alofaaga i nai a tatou uo ma paaga. Ia, faafetai Maau. E momoli atu ou alofaaga i paaga uma lava o lo o latou support ina a tatou polokalame, e le gata i au polokalame ma polokalame uma a tatou, o nai o tatou uo ma paaga ia o lo o aumai latou faatuatuaga i a tatou polokalame. Ia, e fiafia foi e support tatou. Ia, aua e leai se mea la ave fua alofaaga i le auvaega foi a ia e le, ia ae alofa pea i le auvaega ia e tauaimaa mai, alofa atu pea ia latou. Ae alofa tele atu lava i tatou uo ma paaga ma nai o tatou aiga. Ia, o lea o lo o malosi lava au, ia, pau lava le mea, ia, e i ai se taimi e tea ai tua, ia, atonu lava e fetaui ma le polokalame lea e fia toe oo atu i Samoa se taimi o lenei tausaga pe a tusa ai ma le malosi. Ioe. A tusa ai ma le malosi, ia, ua tatou feiloai i se taimi o lenei tausaga ina ia fai foi ma atu se i eva atu foi ma tatou toe feiloai foi. Ae alofa tele atu i paaga uma lava masani o tatou polokalame o lo o i Samoa faapea foi i atunuu i fafo. Alofa atu ia Lupe Makisila, ua ou vaai atu ua manaia lava tino o si ta uso ua ae fika le tamaloa. Ia, o le, ia, fai ia Sila e, aua e lea ou te faalogo fai mai e la e lelei le koleni, ia e tau vaai atu lava o le atu le mea la e tau, la e pe tau faapeni. E atu ka. Ia, e alofa tele atu ai le afioga le faaaloaloga ia Lupe Makisila ia ma le tatou mokoga, ia, faapea foi lau susuga ma le faletua ma le nofoaalo. Tai lava. Ia, ma ou vaai atu ua matua fuaka le koko i Samoa pei o le ua leai se aiga e le faaalia mai le tele o le koko, ia. Ou te iloa ai tele o toe apa i tama ua ese foi koe ngā pianga o whakalua ngā ua kaalo ai tele o koe kaalo i pianga pamu hui ni aso la. Ua kaalo le piango ae ka whakasima le kikala. Ia, anange whea sao sao ana tu mere o ki ki a singi ki ki e. Ioe. Ka ke wā kore si kai mo ki ki e ma la piki so kua ua ai angi la piki o la popoa. Ma ka ukia le mere o i natu le koe maua se si o kākou. A pau lava le mea Tuivasa e se i e faamaonia mai le afiafi lenei i le faafogafoga a le atunuu, aua o oe lava lea e te molimau, o la e o la e i ai lava le telefoni a Natu la i lalo o le solovae o le pasi, o le sao lea? La la e fiu e pigi e make le isi telefoni. O la o la i lalo o le solovae o le pasi. E sao ai oe, ioe. E le iloa la si si ona tausi ia le mea lena. Ia. Ia, ua lelei ua oo le tamaitiiti i luga i mea tetele. Ia. Ia, ua kua galo ai anatu le koga o le tolu au i aso la. La foi momoli mai alofaaga o si uso ia Mussolini. Mus, la e mafuta mai i fea le itu o le lalolagi. Ia la foi mafuta mai ai. Ia, si uso. Ioe, alofa atu i ai si uso. E i ai le tagata na vili mai o i Switzerland. Na message mai, fai mai la e, o ai foi le igi, o ai lua. Kai faapena le foliga. O si fafine fai mai ua leva a u fika atu le atunuu o Switzerland ai. So, atunuu alii na o le apa alii au fai pese ma le polyham nonofo ia koe ngā atunuu alii. Fai mai, e faamolemole lava. o le a le mea e maua, o le a se auala e maua ai ia mau, ou fai atu, e maua ai lana messenger. Ia lana keni loa le numera fai mai, ia, o lea ou te fia talanoa atu ou te mulimuli foi ai ana polokalame ma outou ku fiafia. Fai atu o ia, a, ae nai malaga i Samoa se taimi fai mai, ia, na ou alu i Samoa foi ia, ia, ou sau ae galo na fesili atu i lana telefoni. Ia. Ia, o faapea la se i faapea ki o le maua le Atua alofa la, nofo i Switzerland ma si ana fanau. Ia. I le lo le lo le lo po kau so se ka mau si ana fanau sa. Ia ke fai aku so Tuivasa so. Ngā o mea he uma ke foi polokalame nge mo ka kikia mai ako pau o manga ngau ngau. E uma ngi mo ka kare ngoa e vili mai le iri o tanu le iri o Tuiloma. Ia, ai, me sili. Alofa atu i le, i le, i le, o le a mo le FM le ua o kele o fai mai lo polokalame. Ia, o le Aso Faraile ai luga o le FM i le local radio i Samoa nei. Ah, i le Radio Polynesia. Ia, okay la, o lea la e uma nei au ka ngoi whakalikali lau polokalame nei ia, koe whakawire le Aso Faraile o tele au kulikuli aku le Aso Faraile ko polokalame ngā. E le Aso Faraile ngā o la ua ea kere i ai pe ngai pisi. Ia, a o le Aso Toonai, e la le polokalame na, so le Aso Faraile ma le Aso Toonai i Samoa nei. Ah. O lua polokalame ngā o sau e kākou. Ioe, o luga o le leitio i Samoa nei, ia ma le polokalame pei ona masani o e vaevaga o le Aso Toonai mai i le Motoga. Okay. E, ia, ua lenei mau. Ia. E tele lava mo le ka e vaevaga foi i lenei aoauli, ma o le aoauli a matua ai o kai pogisa ai ngā. Ia, o lea ua 15 minute e tea ai le itula e 8 i Samoa nei. Ia ta vai lua itula ia, okay la. Ia. Alofa tele atu foi mo tatou aiga uma ma tatou uo ma tatou paaga i gā i Samoa. Ia, ua Ae lelei. lenei vaega o le afiafi ia, ka faamavae ia, alofagia e le Atua ni vaega o koe o lenei po, ia maua tatou se malologa filemu. Ia, tatou talosia le aso a taeao pe a tusa ma lona finagalo. A lenei afiafi ia, faatopa atu i le o le uso. Ia, faafetai Tuivasa mo lou avanoa, ia, o lo o momoli atu foi alofaaga o si o tatou atunuu o lo o maimoa mai ia i so o se itu o le lalolagi, ia aemaise Samoa nei, o lo o momoli atu alofaaga, ia toe faafoisia lou malosi, ia tauala atu foi faamanuiaga a le Atua e tauala atu i alii ma tamaitai fomai, ia aemaise si ou faletua o lo o tausia lou soifua, ia ma le fanau foi, ia manuia tele le aumau ai i nā atunuu i totonu o maota gasegase se i faafoisia le malosi. Ia, ae o le tulaga lena i lenei afiafi, faafetai tele lava Tuivasa mo lou avanoa, ia ae alofa tele atu le polokalame a Kota ma le Faleoo, ia mo oe foi le uso matua, ia po o oe foi le tama i lenei vaega o le afiafi, ia ae faasoifua ia mo lenei taimi. Soifua ia mau. Ia, soifua, soifua. Ia, vaai, e vave lava le suiga o le maa o le tatou masini. O ou sau loa la, ia lea toe koneki atu mo le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, i le taimi e masani ai i afiafi o aso taitasi. Ae se i ou tago atu lava e koneki le tatou, o loke vaai atu ua emoemo mai le tatou maa. Ia, ae o se feiloaiga lena ma le afioga a Tuivasa, ia, po o le tofa foi a Tuivasa, ia o lo o mafuta mai totonu o le maota gasegase i Ausetalia, ia aua foi le tulaga e pei ona i ai ia le faataotolia ai foi i mai o le tino, ia e pei ona i ai le taotoga o lona aao e pei ona faailoa mai e le uso, ia ae o lo o momoli mai ona alofaaga. Tatou toe faaauau ai, a o lea o le a taumafai e vaai atu le tatou polokalame lea ma le Afioga i le Palemia e faailoa atu i le taimi nei, ia ona toe foi atu ai lea i le tatou polokalame masani ia i le afiafi nei ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai, tai si o tatou atunuu le ua mafai ona faailoa mai le tulaga e pei ona i ai. Ia, i le tulaga i le leo o le tatou masini e pei ona i ai lenei afiafi. Ia, o le lea ua 21 minute tea ai le itula e 8 i Samoa nei, o le aso 14, o le aso Lulu lenei, 14 o le masina lenei Ianuari, ia, 2026. Ia, malo, malo le folau i si o tatou atunuu, faafetai le mafuta mai, po o fea lava o e mafuta mai ai i totonu o lou aiga, o le galuega, luga o le alatele, ia, ua manava foi galuega, malo le soifua manuia, faafetai i le faaavanoa o outou taimi taua. Ia, ua maua se avanoa e feiloai ai foi ma talatalanoa ina ua mavae le polokalame le tautai ae ma i lenei afiafi. Ia, sa maua se avanoa sa fesootai atu ai foi i le Tofa Tuivasa. E momoli ai foi le agaga faafetai, ia, i le tama foi ia Tuiloma Tanu Sanf, o lo o maua pea le fesootaiga, ia, o le na faaosofia ai foi ia moegaluaga foi i lou nei foi faatauvaa e fesootai atu i le Tofa Tuivasa. Ia, ona o le matagofie foi o la faasoa ma le susuga foi ia Tuiloma i le tele o afiafi, ioe. Ia, e pei o le tulaga lena, ua fiafia lava i vaavaai i lenei afiafi o lo o manuia ia le uso foi, ia, e pei ona talatala mai foi i le tulaga e pei ona i le maota gasegase, ia, ona o le tulaga i gasegase foi o le tino e pei ona i ai. Ae o le a tatou talatalanoa, ua manatua ua mafai ona auina atu lenei talanoaga ona na lagolago mai e le tatou kamupani lagolagosua e pei ona i ai, ia, le tatou kamupani o le Moatoga i le tulaga i meafale, o le moatoga i le tulaga i masini ma loli aua ia galuega tetele e moomia ai le tulaga i le faatoaina o fanua, o le suaina o faavae o maota ma laoa, ia ma le tele o galuega e moomia ai le auaunaga o masini ma loli. Ia, aemaise o le tautua ma le auaunaga a le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel, ia, ma le auaunaga foi, ia, o le tuuina atu o vai faalenatura aua le tulaga i le soifua maloloina lelei o si o tatou atunuu, ia, a o tatou i ai foi i lenei savaliga tau amata i lenei tausaga. Ia, e faafeiloai atu ai foi la i lenei afiafi, ia, i le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, po o le afioga ia Sala, ia, o le afioga i le alii pule o le tatou kamupani o le Motoga, mautinoa o lo o mafuta mai le tatou polokalame, ia, aemaise le faletua ia Fuimaono, le Alatagomoa, Misa Sufali, ia, ma le tatou aiga o le Motoga i le faaauau pea ona lagolago i le tatou polokalame. Aua ne i galo, o lo o faagasolo, o lea foi ua tapena le faamati, o lo o faagasolo le tatou faapitoa mai le faaiuga o le tausaga na tea nei, o lo o amata ai le tausaga lenei, o lo o faaauau ona o le moomiaga a si o tatou atunuu. Aua ne i galo, a faapea e le i saofaga le faatauina o se meafale mo le maota o le aiga, o le toeaina ma le loomatua i le la tausaga tea atu, ia, o la e faagasolo le tatou faapitoa, maua ai se avanoa i se meafale agagata. Manatua, a tatou talanoa loa i le motoga, ua tatou talanoa i meafale agagata. Ioe. Aua la ne i e toalia le tau. Aua ne i e toalia le tau, po o le a le tau le, aua ne i e te i le tau. Ae e te tagai o le a le umi. O le a le umi. E te mafaufau foi, ia, i le tulaga o meafale o lo o aumai e nisi o kamupani mai fafo. A leaga, e le mafai ona e toe alu e toe faaoso le vaalele e ave i fafo. Leai, a ua leaga i nei la pisi loa. A o le moatoga i lana auaunaga o lo o faia ma gaosia ana meafale i totonu o si o tatou atunuu, ia, a leaga, pe a faapea ua malosi lava le tulaga i le taaalo o le fanau, ma gau ai le vae o le nofoa, po o le a le tulaga e pei ona i ai, ia, ona maua loa lea o le avanoa e toe omai ai le kamupani e toe fai le galuega ina ia faaleleia le tulaga o le nofoa po o le a lava. Ae o le tulaga ia i le tulaga i le agagata o meafale, o le moatoga lava le tali. Ioe, mo le laveaiina o lau seleni, faatau le moatoga. O le a le uiga o lau tala? E faatasi lava ona e faatau meafale i le moatoga, e fia tausaga, 5 i le 10 tausaga o aoga lau meafale, pe sili atu foi. Ioe, ae a faapea e te fia talitonu i lau tala lea, ia ona e alu lea lea faatau i se isi fale. Na e iloa la lea, 2 masina, 3 masina, ua e tilotilo foi o le a toe faatau nisi meafale. Ona o le a? Ua faaleagaina meafale na aumai i nisi o kamupani. Ioe, o le quality ma le tulaga i le agagata o meafale, o le moatoga le tali. Tulaga foi i le tatou faletalimalo, ia mo tapenaga i reunion o saofai, aua e i ai nisi o saofai o lea e tapena mai mo le amataga o lenei tausaga, aua ne i galo le moatoga. 2701 faafesootai mai, ia pe fai mai sau booking online, ia, mo le motoga. Ia, ua i ai nisi o, pei foi ona mafuta mai le tinā ia Cecilia, o le tuafafine ia Debra ma le fanau i le motoga, ua o latou molimauina, fai mai sole sao a sole le mea lea e kilua kapisa mai ai ma le afioga ia Lupematasila, po o le afioga ia Sala, ia, i le tulaga o i le location o le motoga. Gaoga malama o le taeao e savali i o le maketi, tausami ai i lau kokoesi, tausami ai i lau suafai, a oo le auli e toe laalaa atu pigi le palusami, o le luau pipi, o le taamu, o le ulu, o le fai, o faitao, faalifu, o a uma, maua uma i le maketi. A tapena foi lou oso, gaoga oo a le taimi o le a e toe foi ai, e te laa atu i le maketi o le ie solosolo, o le laei Samoa, o le ili, o le a lava le meaalofa o lo o e manao e te malaga ma oe i atunuu o lo o aumau ai, e maua uma i le maketi. Ioe, e te le tau alu se taavale. E tu lava le taavale pe e te savalivali foi i le maketi e lata ane i le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel. Auaunaga o masini, faafesootai ane le 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188. Ia, aua le tulaga e pei ona i ai ia le tatou auaunaga o masini ma loli mo galuega e pei ona faailoa atu. Ia faapena foi le tulaga i tatou meafale. Ia, o le tulaga lena, tatou vai faalenatura, ia lea ua i ai ia suiaiga laitiiti i le tau, le tatou vai esi, o le vai sasalapa, o le marinka po o le vai tamaligi, ia o le tulaga foi i le tatou vai kuava ma le tele ma le anoanoai o tatou vai ma pauta ma le tulaga i fualaau faalenatura. E le ni fualaau foi na e maua ai oe i nisi mai. A o fualaau ia o lo o gaosia mai laulaau, o pau laau, o oga laau, o aa o laau, o fua o laau, o fugā laau, ia ma mea uma faapena o lo o gaosia mai ia tatou vai nei ma fualaau ua tapenaina e le motoga mo lou soifua maloloina lelei. Ia, o le tulaga lena, ia, faafesili le motoga pe a moomia se auaunaga i auaunaga uma ua mafai ona tuufaatasia e le tatou kamupani o le motoga i Fugalei. Ia, faafetai ai foi i le tatou Precise Samoa, le Precise Digital i Niu Sila i Aukilani, ia, ua mafai foi ona faaauau lenei tausaga, ia, i le galuega faaauau pea, ia, o le tuufaatasia o polokalame i luga o le YouTube. Faafetai ai le susuga ia Mase Josh Mase, ia, ma le auaunaga e pei ona faia i si o tatou atunuu i Samoa nei ma le Pasefika. Faafetai foi si ou tuafafine ia Papalii Marilyn Lavea. E i ai le talitonuga, o lea ua i Samoa nei si ou sister. Ia, se i aulia foi taeao, ia, o le iloa po o te alu ai mai si ou sister se i faamatamata i fua o galuega. Ioe, ia, ona maua ai laia lea o se tatou feiloaiga foi ma le tuafafine ia Papalii Marilyn Lavea, ia, o se tasi foi sa fesoasoani malosi i le taumafaiga, ia, o le YouTube a Kota ma le Faleoo. Ia, ae o le a tatou talatalanoa i nai vaega foi e pei ona ua aumaia i lalo. Ia, o le tele lava ua talanoa ai le tatou polokalame foi o le Tautai Ae, o le Gagaifo Faiva, ia, o polokalame a Tuilaepa ma le Siufofoga o le Taeao Fou, ia, ma le tele o nai a tatou polokalame lalago e le Malo ua mavae atu, sa mafai ona pai nai vaega ia. Ae o le malama analeila lea sa faapea ona fofogaina ai e le Afioga i le Alii Palemia, le Afioga i le Laaulialemalietoa, ia i latou ua avea ma Taitaifono o Komiti o Fono Faavae, o le poloketi $2 miliona a le tatou Malo. Ma o le a faatalanoa foi avanoa o ofisa, avanoa ofisa mo i latou o le a galulue faatasi ma Taitaifono nei i totonu o latou ofisa. Ioe, aua lava le tauavameaina o le tatou poloketi $2 miliona ina ia sologa lelei. Ia, ua uma la le galuega a le PSC, sa faia ai filifiliga, ma e le toe oo ai foi se faamatalaga. Ioe, ia po o ai i latou na talosaga, o ai i latou e le i talosaga, o ai i latou na tetee, lea ua maea ona faamalamalama uma mai e le Afioga i le Alii Palemia. Ae o le a agai se faamatalaga, ia, po o se tuualalo foi a le tatou polokalame ia i latou o le a tofia, ioe, ia, po ua tofia e avea ma Taitaifono, a o i latou foi o le a galulue i ofisa, aua o le Taitaifono ia, o ia lea o le ulu o le poloketi o le $2 miliona. A o i latou o le a galulue faa-alii ma tamaitai ofisa i totonu o Ofisa o Fono Faavae, ia, se i tautuana. Ioe, se i tautuana. Aua lava ne i toe tupu le mea sa tupu i le paeaiga lea na mavae atu, i le faatinoga. Manatua lelei, o le poloketi lea 2 miliona a si o tatou, miliona a si o tatou atunuu pei ona i ai le paeaiga talu ai, e le o se mea, e le o se mea foi lele ua leva. A, faatoa faamasani ai le tatou atunuu i le tausaga i le paeaiga lea na uma atu. Faatoa faamasani ai i ina tatou i le poloketi. A, ia, lea la ua alu alu ia taualumaga, a, ua lelei le faagasologa o le tulaga i le faagaoioiga o le poloketi. Lea la ua siitia i le $2 miliona. $2 miliona lea ua i ai. Ma e i ai le talitonuga, ia, ua lava le faasoa a itumalo taitasi i le faatinoga o le $2 miliona lea, aua le atinae o totonu o tatou aiga. Ioe, e leai lava se mea o le a alu fua ai le poloketi e fai solo mai i ma o le lalolagi, ae le agai sao i le auga ma le faamoemoe o le atinae o aiga. A, po o ua lelei lou aiga, po o le a le tulaga o i ai, ua maua ni ou manuia po o le a, leai. A, alu pea i le poloketi, a, ina ia mea, ne i te i foi ua alu alu taualumaga o lenei soifuaga, e faapea ane, ia, o le aiga la lena ma na ola ma le poloketi. A, a o lea e fai atu, pe tele au mea po o le a lava le tamaoaiga o ia te oe, alu pea i le poloketi. A, leaga o tupe a le atunuu. A, ae o le tuualalo mo outou o lo o, o le a maua avanoa po o le a saofaga e galulue i totonu o poloketi o Fono Faavae, se i alolofa. Ioe, se i alolofa, se i tautuana. Ioe, ia aua lava ne i toe tulai mai ia faafitauli na tulai mai i le faatinoga i le paeaiga talu ai. O a mea na tupu mai le paeaiga talu ai? Sa faaaiga na fai. Ioe, sa faakegikegi, sa fai lava i se e tatau ane i ai. Ae aunoa ma sou tilotilo, o ai uma o lo o i totonu o le lola palota. Ioe, le lola palota a le itumalo. O ai uma o lo o i ai i totonu e tatau ona tofutofusia i le faatinoga po o le faasafuaina o le poloketi $2 miliona. Ae aua ne i fai mo se tau ane i ai. Aua o le mea moni lava lea o lau tau atu. Ioe, poloketi lea i le paeaiga lea na uma atu, alu le, alu le muamua a le isi aiga, aiga o i latou o lo o galulue i totonu o le poloketi. Alu le faalua, alu le faatolu, faafa, ae valiago le toatele o tagata o le itumalo. I lau tuualalo ma si au tautaulemau foi i le faatinoga o galuega, vaai, aua le tuua se i o atu. Se tou te tagatagai lava, tatala le avanoa. O ai e tusi talosaga atu, tou tagatagai laia lea. A, o lea e le i omai si aiga lea o Pai, e le i omai lava le puiaiga o Topai, ioe, e le i omai lava le aiga o Moafalai, e omai e talosaga mai i le tatou poloketi. Se o tatou tietie i ai po o le a se mea o toalia ai, a, pe i ai se mea o faafaigata ai. Se o mea na tau o tagata faigaluega, tagata e tautuaina si o tatou atunuu aemaise o itumalo. Tutu i luga o. A, o le a le mea o i ai? Pei ona ou fai atu i le tausaga na tea nei i tatou poloketi. O le a le mea e leaga ai le avatu o le lipoti la lea e matamatetele atu ai, sa rent mai le matou Ford Ranger, sa rent mai le matou Land Cruiser, a, matou te o ai e asi aiga. A, tasi le vaiaso na faaaoga ai le Land Cruiser, matou te o se i asi nai aiga e le i omai lava e talosaga i le poloketi. Ioe, aua o nisi o aiga, lau tala moni lava, a, ese le matamumuli foi lea e o i mea faapea. A, ia tatou te fiu lava la tatou e lue atu, a, tulei atu se o, o, o. A, e faapena lava o le latou lava a natura, e matamumuli lava e o i mea faapea. A, i faapea, aua e i ai nai isi aiga, nai isi matua ma fanau, faapea e, e o atu fai ni interview o nei mea, e o atu e faapalagi, vaai, o i lea e toalia ai finagalo o nai o tatou aiga, aemaise ia itumalo. Ae o le mea moni lava ia, a, o le fono faavae lava ia e lelei faatino le latou, a, le latou faatinoga, vaai, e te tilotilo ai i le lola, a, lea ua omai uma le pui aiga lea, a, e i ai si aiga lea e nonofo i uka i o i le Kalaloa, lea e le i omai lava, le iloa po o le mamao, se tutū i luga o outou, le tatou fono faavae, tutū i luga, o i ai, o e vaai, a, se i vaai po ua oo i ai le suavai, se i vaai po ua oo i ai le eletise. Ioe, ia, ae o vaega faapena, ese le matagofie. Ioe, aua ne i outou galulue na o faapea na o le tou faamalulu i ofisa. Leai. A, tutū i luga savali, ia tutusa le tatou o atu e asiasi atu i aiga, i le taimi o le faiga palota ma faai ma, ma siaki o latou suafa po o i ai le lola, ma le taimi o le poloketi. Tatou tutū i luga tatou o. A, tatou o e vaai, e a, o i ai se mea ua to'a ua outou le susu atu ai e fai se talosaga i le poloketi, o lelei le suavai, a, o ola le paipa. Ioe, le a le mea ua le faaaoga ai nai fanau? Leaga le toatele o nai aiga e matamuli. Lau tala moni le fai atu. Ioe, e le o se tala e avane ai. A o le toatele o nai o tatou aiga aemaise nai matua matutua. Ioe, e matamumuli lava e omai faapea ia ma ma ma. A, ae lelei afai loa ua vaavaai atu ua, ua tele na faasopolia le itumalo i le faatinoga o le tatou poloketi, tutū loa i luga le tatou komiti. Ioe, le aufaigaluega, e, na o se tasi lava se vaiaso tou te o ai e asi nai aiga na. Ioe, ia o se tuualalo lena a Kota ia a, ma le, ma le tatou poloketi o le $2 miliona. Ia o tatou faia se suiga e sili atu ona lelei mai le, tau, mai le paeaiga talu ai i le faatinoga o le poloketi. Ioe, ia o tatou faia. Ioe, aua na ona tatou faamaepaepa i ofisa ma talitali seiloga e o atu si o tatou atunuu po o si o tatou itumalo, ae o tatou tutū i luga ma savavali. Ioe, o le la outou tautua lena ma e iloga ai lo outou taimi. Ioe, ia outou faia se mea uiga ese e iloga ai foi lo outou taimi i le avea ai o outou ma tagata ofisa e faasoasoaina lima lelei le tulaga i poloketi po o tulaga i tupe a si o tatou atunuu lea ua faamatuu mai. Ioe. Ia, lea foi na ou vaai i le vaiaso ea lea na tea nei, a lea foi ua toe tusi mai i luga ia le tulaga a faapea i si o matou itumalo i le afioaga o Vaitele, i le afa, i le aafiaga o le leai o se suavai taumafa, leai se eletise. O le fesili, e le a le mea la tou o outou lea le nusipepa lea o le Observer? E a tou te o fua, a tou te o fua e lagalaga mai. Maimau pe a tou ola e lagalaga mai mea na, a o i ai ni tou tupe e ave e fai ai paipa o aiga. Ioe, e le o se mea na a le Observer e o e fai. O le mea a le Observer e o e fai, e o e lipoti mai ni tala mo le atinae o le, o le atunuu. Ioe, ae le o le tou o e lipoti mai ua, ua lima, laka le 50 aiga o Vaitele leai ni suavai, leai se moli, leai se toufeau. Vaai, na e silafia, silafia e aiga na le mea e i ai le fale o le latou faipule, o i ai, o i ai. Ioe, ae o le a foi le mea la ala ai na te i ua le ola a latou paipa ma, le iloa po o tatipi paipa. Ioe, le iloa po o motusia le tulaga i le eletise. Ioe, o le talafatai o le Apia i le fale Vaimauga ma i Faleata, e le o toe i ai se tulaga faapena. Se i vagana le tagata e tala faatalale. Ioe. Ia, sa tatau ona outou o e fesili i le faipule o Vaitele. Po o ai le faipule lea i Vaitele, o e fesili ai. E te leoleoa, e te pisapisao solo i luga o upega tafailagi, ae le alu ifo e vaai lele 50 tagata e leai ni suavai, leai ni eletise. A, o le mea lena. Ae le o le tou agai mai fua le Malo, o le faigamalo lea, le le i atoa se afa tausaga, le i atoa se 3 masina talu ona omai i totonu. Ioe, po o se 4 masina. Ae soia tou te tau faaleaga. Ioe, soia tou te tau faaleaga, ia ua tou feoai feoai, ua tou fiaai solo, tou afe tusi mai tala i ina i Vaitele Tai. Ioe, la e iloa e aiga le mea e agai ai, ae le o le tou omai tusi faalauaitele. Ea, e o atu le Malo e toso. La iloa le mea e tu ai ofisa o le Malo. La iloa le mea e tu ai le ofisa o le suavai, na i Vaitele le ofisa o le vai. Na foi e i Vaitele le ofisa o le eletise. O age i ai. Ioe, pe o age vaai le faipule. O fea le faipule o Faleata? Faleata numera 3. O ifo e vaai. Ae le o le pisapisao ma faasaolo solo i luga o upega tafailagi. A o lele, a le lipoti e le Observer, laka i le 50 aiga e leai se suavai taumafa, e le i ola i ai le paipa, le i ola i ai le eletise. Mea na a le faipule e nifo e vaavaai. Ioe, alu e fai sana galuega, ae le o le sau ai pei e fia fai le faamasinoga i luga o upega tafailagi. E le o se aga na mo se faipule lelei. A, e le faapea a tele ou taimi i luga o upega tafailagi na faapea atu lea o lou itumalo, e ese le lelei o le matou faipule. Io, o le tele o le faitatala i luga o upega tafailagi. Leai. A, vai faipule matutua o le Maota. A, e a foi, e olo lava le fua ma faifaimalie le tautuaina o latou itumalo. A, ia se i vagana ai ia le alii lea ma lana toeaina, lea e fai faasaolo solo. Ioe, ia o le lipoti e le Observer. E omai la e a le Observer e omai e lipoti mai i luga, o le a le matou, o le a le mea a le atunuu e fai atu i ai? A, e le tau faasinoa ai atu e matou le mea e o i ai. La i ai le Ofisa o le Vai, afai e le o le Ofisa o le Vai, e ala ona le o i le ofisa o le vai, la e tipi le paipa. Ioe, la e tipi le paipa o lona uiga e tele le pili. Le a le mea o le a mafai ai le toeaina ma le loomatua Savaii? Le a le mea o le a mafai ai e aiga i nuu i tua na totogi le suavai taumafa ae tipi le paipa o oe le tagata e fia nofo i le taulaga? Ioe, na o le ala ane mataele, na le faamanogi faamanogi o le pau le paipa ae le totogia le pili. Ioe, faapena le eletise. A, la e tou te iloa le mea e tutu ai ofisa. E le tau faasinoa atu ai ia outou. A, a o le tusitusiga, e faavae mai i le loto ua eleelea. Fufulu le loto. Fufulu le loto. Vai le taimi le fufulu ai gutu le taeao, le elo le taeao, a tulou, fufulu atu ai ma le loto. A mafai ona sao lau pulumu i lou loto, olo atu ai ma lou loto. Le iloa pe le umi lava ona pole e le Colgate lou loto ae lelei. Le tusitusiga e faavae mai i le loto leaga. Ioe. Ae o aiga ia, leaga lea ua faalua faatolu ona aumai i luga le tusitusiga lea, e foliga mai e tau faaleaga i le faigamalo. E le tau faasinoa atu e le atunuu, a mea o le ofisa la le tu i ole. Ioe, la i totonu o Vaitele le ofisa o le vai, la i totonu o Vaitele le ofisa o le malosiaga eletise. Ma e le tau o atu foi le aufaigaluega o le suavai, e le tau o atu foi le aufaimoli e faasino atu ia te oe le mea tou te o i ai. Ioe, o luga o le tou le finau, tou te manao e asu le sipuni ma tuu atu i outou fofoga. Ioe, ia, o le tulaga lena. Leaga ua sau soo le tusitusiga lea i luga. Ae mo le faatinoga o tatou galuega i Fono Faavae, ia, tatalo lava ma le agaga o le loto maualalo ia te outou uma lava o le a seei e avea ma alii ma tamaitai ofisa o Fono Faavae, ia, tuu i lalo o tatou tuiga. Tuu i lalo o tatou tuiga, o ifo tatou galulue, o outou o tagata faigaluega a le Malo. Ioe, o outou o tagata faigaluega a le Malo. Tou te le o atu e fai ni o tatou faiga mamalu. Ioe, e le faia ai se faamatai, e le faia ai ni a foi, ni sao tamaitai ma ni sao alii i totonu o mea nei. O ofisa o Fono Faavae, o ofisa e galulue ai tagata faigaluega a le Malo. A filifilia oe e te galue i se Fono Faavae, ia e iloa ua filifilia oe o oe o se tagata faigaluega a le Malo. Ma e le tatau, le tatau ona e faatamala le faatinoga o ou tiute. E tatau lava ona faia mea uma i lou galue ma le faamaoni o lea e totogi oe. Aemaise, ia, e pei lava ona malie ai foi faasoa ua mavae atu. Ioe, e le tau suea ni tagata e tamomoe i le faiga palota o le lumanai a itumalo taitasi. A lelei oe lea e te galue atu i le Fono Faavae, e le tau suea. Ioe, e le tau suea. E manatua lou tulaga sa e galue ai i le Fono Faavae. Faapea le itumalo, oi, tatou atu ia Kota, e Kota lea na matuai manaia le faiga o le tatou Fono Faavae. Vaavaai i le matagofie. Ia, o le tulaga lena e toe fautua atu ai ma tuualalo atu, o outou uma o le a avea ma tagata faigaluega i Fono Faavae, ia se i tautuana le tatou poloketi, ia faia lelei, ia fai ma le matagofie, ia faia e tusa ai ma taiala ua aumai e le Malo ia atinae o tatou aiga. Ia uma ifo le paeaiga lenei, le toe i ai se isi tatou te toe faalogo i le upu lea, le pisa ai o le mativa. A, ia atinae lelei fale nonofo ai aiga, lelei o latou tunoa, lelei ia tulaga i fale ui, aemaise ia lelei ia le tulaga i le siosiomaga o totonu o aiga, faatotoga maota ma laoa i tulaga pito sili ona lelei, aua le tulaga puipuia mai o aiga mai tulaga i faamai eseese, aemaise ia o luitau tetele o lenei soifuaga. Le mataupu a Faasaleleaga numera 2, ia, lea foi ua oso le tusitusiga. A, Fiolae, a, na o, na o le fagafagau o mea faalelelei e sau i le loto le lelei i nei tagata e faia nei tusitusiga. Lea foi ua oti le oso fai mai, a, ua matuai pupugi lava e le Afioga i le Alii Palemia ia le tulaga i le avea ai ma le toe avea ai o Magele Sekati Fiaui e fai ma Taitaifono o le Fono Faavae a Faasaleleaga numera 2. A o le fesili, o ai nisi na apalai? O ai nisi na apalai? Fesili lea sa tatau ona fesili muamua ai, se mea le leaga ai mo mea o tusikala, a, mea le leaga ai mo le mea o tusikala e alu i le kāiga. Na na alu atu lava alu loa i le kāiga, alu i le kāiga a isi, a isi mea ia, a isi tusikala le lelei ia. Le a la le mea i ai? Ua atili ai na tauvalea tou tusitusiga i tou mea na e fai. Ioe. Ia lea foi ua tou o osofai mai. O le fesili sa tatau ona tou fesili ai, o ai na apalai? Na apalai le sui, le sui manumalo, le sui o le, o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, tulou, le Vaega Faaupufai a le HRPP. Na apalai le sui o le HRPP lea na manumalo mai i le faiga palota? O le tali, leai. Na o Magele lava Sekati Fiaui na apalai. Ioe, manino ia o le aumaiga e le Afioga i le Alii Palemia o le tulaga e pei ona fesiligia ai Tusitala, le tulaga e pei ona afaina ai Magele i tulaga i faamasinoga ma faamaonia ai faiga a faaalatua ma faiga piopio o le faiga palota. Lea na aafia ai ma tupe o le fono faavae po o le poloketi. Ona o le a le mea na tupu? E le i ai se taimi na faatulaga e taofi ai le toe faaaogaina o le faasafua o tupe o le poloketi o le miliona. E le i ai se taimi faapena na faatulaga. Manatua fai atu, e fou le poloketi o le miliona. E le i ai la ma se taimi na faatulaga, a faapea toe lua vaiaso le palota, tapuni i ina e le toe faia ni. Manino lelei, matuai manino lelei i le folasaga a le Faamasinoga, o tupe ia na faaaoga e Magele i le taimi o faatosina ma taimi o le faiga palota, o tupe o le poloketi o le miliona. Ma e le i sainia e Magele e fai ai lona ivi pe fai ai se mea lelei o lona aiga. Leai. Na ave lava tupe, ona o tupe o le miliona, e le i aumaia se taimi faapea a tapena loa le faiga palota, taofi le toe faaaogaina o tupe ia. Leai. E leai se taimi faapena na aumai, a tapena le faiga palota, aua ne i toe tufa ni, aua ne i toe avea ni tupe mo le atinae. O tupe ia na ave e Magele lea sa faamaonia i luma o le Faamasinoga ma fai mai le Faamasinoga o faiga faatosina o le palota, o tupe o le fono faavae. Ioe, e le i avea la e Magele po o le sui faipule i le Paeaiga talu ai i se tulaga na ave e faatau ai ni palota. Ioe. Lea lava na ave e tusa ai ma talosaga a lona itumalo, ua leva ona taatitia i le ofisa. Talosaga a lona itumalo ua leva ona i ai i totonu o le ofisa o le Fono Faavae. Lea la, na ona faamatuu atu lava o le tai 700,000 mulimuli lea na avatu, saini loa le seki ma ave. Ioe, e le i faapea mai la a le Tulafono, leaga o lea na saini le siaki a ua taofi le toe ave i tua o ni tupe o le Fono Faavae. Leai se taimi. E leai se taimi. Ioe. E leai se taimi na tago ai Magele a soli se Tulafono faapea ua faatau ni ana palota e faaaoga ai tupe o le Fono Faavae. Leai. La lava na galue le faipule, o ia o le Taitaifono o le Fono Faavae i le Paeaiga talu ai, ave tupe, leaga lea ua taatia talosaga. Ave tupe, lea ua taatia talosaga. Ioe. Lea na aumai ai se fautuaga mai le Faamasinoga i le mataupu lea, e tatau ona tagai le faigamalo po o se faigamalo e tulai mai i le lumanai, pei la o le faigamalo lea ua i nei, e tatau ona iloilo le taimi faatulaga o le faamatuu i tua o tupe o le Fono Faavae. Ioe, lea na fautua mai ai le Faamasinoga. Tagai i le faamatuu i tua o tupe o le Fono Faavae. A lea na manino. Lea na manino lelei le aumai o le fautuaga a le Faamasinoga i se faigamalo o le lumanai. Ia, pei la ona i ai le faigamalo lenei. Lona uiga, e tatau ona tagai le Afioga i le Alii Palemia Laaulialemalietoa ma le faigamalo fou ua i ai nei. E tatau ona i ai se taimi. A faapea o Aperila le faiga palota, e tatau ona oo atu ia Fepuali, a o lumanai le faiga palota tele a le atunuu, ua taofi le toe faasafua o ni tupe o le poloketi miliona seia maea le faiga palota. Ioe. O le tulaga foi e pei ona faapea mai, ua faatea ma le afioaga o Iva i Savaii, manaia ia o le saunoaga a le Afioga i le Palemia. E ese lava le faatea le nuu, ese le mea tau o le faatea ma le itumalo. E le na o 9 se itumalo. Ioe. E le na o le afioaga, tulou le afioaga o 9, e le na o 9 se nuu o le itumalo Faasaleleaga numera 2. Ioe. Ese ala le faatea i le nuu, ese le faatea ma le itumalo. Ioe. A lona uiga o le mea lea e mananao ai ia tagata nei, e manao e sau le upu foi lele o le faatea ma le lalolagi. Tole. Ua tuai lava ona sau se agelu fai mai o le a amata i le 2026, o le a le toe tea nisi ma le nuu, a fai loa ua e sala, o le a e tea loa ma le lalolagi lenei. Ioe. Ai se logo o le mea lea e mananao ai. A o le sala tea ma le lalolagi. Lona uiga, a ka tea ma le lalolagi, e sili ai loa ta alu i le lagi ta te nofonofo mai ai. Se i toe faaae foi ta ita, ona ta toe sau laia i le lalolagi. Manino ia o le tali a le afioga i le Palemia. Ioe, e le aumaia le faatea e le afioaga o 9 e pei ona agiga, e aumai e, a, e, e, a foi nei e, e afaina ai fua le avea ma Taitaifono o le Fono Faavae. Afai o 9, na o 9, ae faapefea le isi vaega o le itumalo? La e i ai isi nuu o le itumalo. A, o le fesili i le faiga palota. Tatou fesili la i le faiga filifiliga lea na uma atu nei, lea na malo mai ai le sui o le Vaega Faaupufai e Puipui ai tau tagata. Na maua se palota a Magele i le faiga palota lena? I? A na ausia e Magele le maualuga ova atu ma le afa o palota le tagata na malo, po o le afioga ia Vaaelua. O le a la le tali o lena mea? O le tali na e tali ai outou lea, le au tusitala, le au nusipepa lele o le Seva. Seva, se fai faalelei. Soia tou te vavevave. Se tusi ia ni mea ia fiafia ai le atunuu iā outou. A o mea ia tou te tusia, ia lele. Na o le faasolo e fai ai tau o le umu. Na o le faasolo e fola i tua i kogā talo. Ioe. Ta te alu atu la le solo mai iki o aka o car wash. Ioe. Ia a o le mea pito sili na faaletonu, sole, ta te tofu atu i tai tamai ofisa foi ia la i tai, a, mo mea o public world la i tai. Sole, na ona o atu alii e leai ni pepa vai, ni pepa foi lele, pepa sasao. A, pepa faatagaina, sole o loa i pepa le faatagaina. Sole. O le mea foi la tatala, sole, o ka tilotilo atu, Samoa Observer. Ioe, lele tu mai koga o le paelo. Ua pei alii na lolomi alii ma ave alii e faaaoga i fale. E, na le mageso se o tagata. O ai nisi a fia faitau pe afai e agaga susue atu lava le amataga loto leaga loa. Ioe. O ai nisi a fia faitau pe afai e loto leaga mai le amataga e tau le faaiuga. Tusi, vaai le manaia o tatou nusipepa i la aso. E oo lava ia ita. E oo lava ia ita nei i taimi o talaititi ta te fia faitatala le manaia o tusitusiga. Aua e le gata na faa-Samoa, a o le manaia ia o nai faaaliga manatu na ia i luga. Ioe. Ia, a o le mea lea ua i ai nei, sole, fai o le fau i totonu o faleoloa e leai nisi e fia faitaua. Ioe. O atu, o atu i car wash, solo ai kioaka. Fai ai umu a aiga. Ia, a o le mea pito sili na faanoanoa, solo le alu o le taimi o lolomi, alu le taimi o fai mafaufauga o le tusitala e tusi ai le taufaaleaga. Ae ta te tofo atu i public toilet la i tai, sole muamua faalo mai le nusipepa ia ita. Ioe. Nga. Se koe faafoi, koe faafoi le mea na i ai. A, ai le o le taumafai lava e alualu ai lava i le taufaaleaga ma le lotoleaga. Ia lena. I lau faalogologo ma le maimoaga a le atunuu i le faatalanoaga ma le Afioga i le Palemia i le aso, manino ia, manino ia. Afai ua faatea ma le afioaga o Iva le afioga i le sui usufono, a i le Taitaifono o le Fono Faavae po o le sui usufono o le itumalo i le Paeaiga talu ai, na o Iva lava, na o Iva lava. Ioe, na o Iva lava. E leai lava se mea la, ma o faiga foi nei, ia o faiga uma lava mo le polokiki ua ofi i totonu o faiganuu. Mea lea lea ua tupu nei. A, mea lea lea ua tupu nei. Ua le tasi se nuu ua ofi ai faiga a le polokiki i totonu. Ta te viia lava nai afioaga, a, o lo o taulamua i nai o latou sui faipule, po o nai sui tuai o le Palemene, le faatoafilemu o nai o latou afioaga. E le o gigia mai lava nai a latou polokiki. A oo lava i taimi o saofaiga a le nuu ia, e talanoa lava le sui faipule ia po o ai lava i lana talanoa o ia o le matai o le nuu, o ia o le tama o le nuu. E fautuaina tupulaga. A o isi, sole, a o isi, sole. Fai laka tala. Le matautia o le mea lea ua i ai nei. Ia, ia le faaitu lele le alu agai o le la itu i le faleaana tulou. Sole, ua matuai milo lava le polokiki i totonu. Tua foi e si o matou itumalo i Safata, ola, ua matuai gigi faatasi le polokiki i totonu o upufai o nuu, tausiaina o nuu. Vaai, ua lava a sui o tatou itumalo ia ua omai e o i totonu o le Palemene, ua lava latou e tatitia polo. A o tatou ia matai ma tatou lea e tausia nuu, vaai, faafilemu e tatou le nuu. Ia laitiiti polo le tatou faipule, kiki atu e tatou ma isi polo, a o a la, a, sole, se aua le fia polokiki. Tuu ia le polokiki ia e loke e nai a tatou sui ua filifilia. E o latou e fai le polokiki. Ae tatou foi tatou e fai o tatou nuu ia lelei. Soia ia le felamatai manatu o le nofonofo lava o lea. Ua vaai atu ua tiga lona loto i le isi, te i lava ua alu taumafai e fai le mea e sala ai le nuu. Mea na e tau o le polokiki ua ofi i totonu o nuu. Ioe. Ia, fesootai mai foi se tasi o okei foi i tua. Fai mai sole, kota. Ke fai atu o le alu a matai ia ua vaaia le tatou nuu. Fai atu, o le a le mea ua tupu? Se vaai ai sole o mea o le palota lele ua fai ai sala. Fai atu, o matai na e le o toe umi le taimi e feola ai. Ioe, o matai na, i lau vaavaai atu i lau tusi lea ou te faasaga i ai, ke masalo a tele masina na e ola ai pe toe tai 3 masina. Leaga foi lea la sau lava i le nuu. A, kalukalu ai le polokiki. Ae le tuu le polokiki i le sui faipule ua filifilia. O ia o le tagata e alu e polokiki. A fia kiki polo la ma oe le matai. Vaai, alu ifo oe e vaai sau popo i tua o lou fale e kiki. Ioe, ae aua e te sauā faapena i totonu o le nuu. Ia, lea ua ou tau atu le umi e te soifua ai, toe 3 ou masina. Ioe, toe 3 ou masina. A kimuga le masina lona tolu, e ua te ua e aulia atu le fa i le masina e la ai. E le lelei. E le lelei. Ma vai le palota ua uma. A o lenei lava e fai felautoa'i lava faapea e mafua mai le polokiki, oi a i le faiga palota. Ioe. O le mea lena lea e fai atu ai. Ua maea le faiga filifiliga a le atunuu. O ai ua filifilia? Viia le Atua. O le liki o faamatalaga mai tua mai le Malo. Faateia le Afioga i le Palemia i le liki mai o faamatalaga i tua. Ia, manaia le faasoa a Asiata ma Leiataua ma le tatou tautai ae. A o lau tala moni lava, oe lea e te fiafia e liki mai mea ia i tua, a, o lou afu lea, le spray lea. Ai seiloga e spray ou foliga ona e iloa laia lea ua tuu lau mea lena. Vaai, e le lelei. A, e le o lelei. Vaai le toalua o le faipule lea e faigaluega i le Ofisa o le Palemia, vaai pe le o ia na e liki mai ai mea i tua. Ioe. Manaia tele le suiaiga lea ua i ai tulaga tofi a le Malo. Faafetai i le faigamalo le Afioga i le Palemia. Lea ua amata ona sui tofiga o le Malo i tagata faigaluega, i komiti ma mea faapena. Manaia tele. Ia, lea ua faamalolo, lea ua faamavae, aua o lea sa talia le taimi o le, a o lea ua faamavae ia le sa avea foi ma Sooupu o le tatou Malo, po o le Afioga ia Lavetiga Tuiletufuga, po o le Afioga ia Nanai. Ia, lea ua faamavae. Atonu e maua se isi avanoa lelei, se isi foi galuega e galue ai lea tamalii. Ae maimau le atamai o lenei tamalii. Moni lava Asiata. O Nanai, Lavetiga, aua o lona suafa lea sa alu ai i le TV tasi i la aso, le TV a le Malo i la aso. Lavetiga Tuiletufuga. Ioe. Ola, ke fai atu le Igilisi na ia Lavetiga. o le matuaʻi mapo. A, ia e talofa i se tamalii ua afaina foi lona tomai ma lana, ma lona agavaa, ona ua tago fua e faaulufale le polokiki i lona loto ma lona agaga. Ae agafai lava ia, o ai le faigamalo e sui atu, oso le mea. A o le mea la e fai lau tala, o lenei ua malolo mai nei lave tiga atu i le tufuga. A o le a e liki mea i tua? O le a e liki mea i tua? O ai le liki ai? Sole. Ke vaai atu atu ai le kelū ae vave ai le molemole pau memeʻi foi lele ae saisai ai le liki. E tuai le kelū. A o ke iloa o le pau memeʻi a le kali. A, le le koe ngā ngā pā o le paipa mai koe ngā, ei, kipi atu sa pau ngā le vaka sasai ai. Ioe. Se alolofa ia. A, outou foi ia ua fou atu, a, ua suia avanoa, outou ia lalago o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, lea ua suia avanoa. Vaai, se o atu ia totō se fatu fou. Aua foi ne i avea lo tatou mikamika ua tatou galulue i le Malo, sa o tatou lagolago ai ma mea foi lele, o le a likiliki mai ai lava mea i tua ia te oe. O lea e tau taofiofi. Taofi le liki. Ioe. Ua lava le tama faasalalau lele le CTV lea na liki mai i le malae vaalele, lea na tui ai i Afeka. Ua lava le tama na e ave ai le upu o le liki. Ioe. Tatou te le manaomia ni tagata faigaluega faapea. Liki ai i tua faamatalaga a le Malo, liki ai i tua faamatalaga i mea e tatau ona puipui i ai le Malo. Ia o le mea lea e i ai, e faasa le observer ona toe o e talanoa i Minisita. Ae break, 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 break. Matua tele breaking a le observer ia. Ioe. Vaai. Lau lui lea. Vaai le pueata. A, ma vaai le tusitala. O la e break mai totonu o toilets la e public toilets la e tele taulaga. Atoa la le loto o se isi o outou ma le, ma le tou editor, le alii fiki lea, le nofo, le nofo i gauta i le Vaitele. E leai lava se faigata e sue ai oe. Ioe, ou te solomuli atu lava, avatu sau aofai, avatu ma sau toto malu, faasino ma ia te oe le olaga e tatau ona e ola ai. Aua e te sau mai o i, aua e te sau i lau sikali faafiki na, i te ua faamafiki oe e se isi i Samoa. Ioe. Aua. A e malamalama mai, aua. A, lea ua alu atu le warning. Aua, tuu. E le o ifo, lea ua ou fai atu ia te oe. E le laga mai le kou, le kou aufaigaluega a le Observer e mai e puipui oe i le mea lea e te nofo i Vaitele. Tuu nei, puipui oe i lou aiga, puipui lou toalua. Le kenge Samoa na e te lua nofo puipui i ai, puipui ma lau fanau. Ae aua e te oso vale i mataupu tau Samoa. E te le i kofo i le olaga o tagata Samoa. A, e pupula ou maka, a la e tafu le vaivela e vaivela ai ou vae. Ioe, e faamakamaka lelei lava oe i le faapunaga o le vaivela e vaivela ai ou kini vae ae kasei. Ioe, ia, tuu nei. Ae o lau lui lena. A faalogologo mai le pueata, faalogologo mai ma se tusitala a outou vai, o la e break mai mea la e paepae i totonu o fale na. Fale na nei kai taulaga. Na outou talitonu laia i ai, o le tele o tou tusitusiga ia e alu, la e faavailaau i totonu o fale na. Ioe, alu ai fua tou taimi e lolomi ai le taufaaleaga ma le a, a la le faavailaau i totonu o fale na. La le pala solo i lalo o le foloa, totonu o paelo, uu, lago ia, taifio lae. Ioe. O le mea lena. Ua ana fia faitau i ai tagata, e taofi, e tuu ai ai i i, ta te tago atu o le pepa o le masina lea na tea lea e taatia i luga o le laulau a le toeaina ma le loomatua. Tulaga lena. Ia, e i ai le talitonuga, leaga o lea ou te vaai atu o lea ua emoemo mai lau telefoni o lea e i ai si au, e i ai si au malo lea e piki nei i le malae vaalele. A, lea la o le a faapau mai i le tatou polokalame, faafetai tele i si o tatou atunuu, le lavapapale, faafetai foi i le tou faatasi mai i le tatou faasoa. Ae te le i tuua le tatou live i luga o le YouTube, si au tuualalo ma si au talosaga i si o tatou atunuu. Like i le tatou polokalame i luga o le YouTube. Comment, share, subscribe, maua le taui lelei. Ioe, faafetai lo outou sa taua i le aiga o Kota. Outou uma o lo o maimoaina tatou polokalame i luga o le YouTube, ia ma luga o le Facebook. Tele lo outou sao, uo ma paaga uma, e le tau faamatalaina lo outou agalelei. Silafia e le Atua. Silafia, pe itiiti pe tele, silafia e le Atua. Le Atua o manuia, ia tului ma ia faatofutofusia outou uma i ana manuia, toe faafoi atu ai lo outou agalelei mai ia Kota ma lona aiga. Tatou polokalame lena i lenei afiafi, faafetai tele Sala, Lupematasila, Vaa, ma le tatou aiga o le Motoga, le lagolagosua, faafetai le Precise Samoa, ia le Precise Digital i totonu o Aukilani, Niu Sila, ia si ou uso ia Mase, Josh Mase, ia, tatou feiloai foi taeao pe a aulia ae mo le taimi nei, faatofa soifua, manuia lava faigamalologa o le afiafi.